Rĭm hrơi pơđok hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, tơlơi bưp phrâo, tơlơi phrâo hiam tui hăng Mathiơ. Mathiơ črăn 3. Hlak anŭn Yôhan Ƀaptem nao pơtô amăng tơdron ha̱r čar Yuđa tui anai: Pơhmal bĕ tơlơi soh ƀing gih, yua kơ dêh čar pơtao plơi hiam giăm truh laih yơh. Kơ Yôhan anŭn yơh pô laĭ lui hlâo Êsai hmâo laĭ laih tui anai: Hmâo asăp mơnuih pơhiăp kraih amăng tơdron tač: Prăp pre bĕ jơlan brơi kơ Khua Yang, ngă pơtơpă bĕ khul jơlan Ñu. Yôhan buh ao blŏ aseh samô, laih anŭn hruă kơiăng ñu hăng hơdrăng klĭ, ñu ƀơ̆ng kơtŏp laih anŭn ia hơni glai. Ƀing ană plơi pla mơ̆ng plơi Yêrusalem, mơ̆ng tar ƀar kual Yuđa, laih anŭn mơ̆ng abih kwar jĕ giăm ia krong Yôrdan lêng kơ nao pơ ñu soh sel. Gơñu pơhaih tơlơi soh gơñu laih anŭn tŭ Yôhan ngă ƀaptem kơ gơñu amăng ia krong Yôrdan. Samơ̆ tơ ñu ƀuh lu ƀing Pharisi laih anŭn ƀing Sadusi rai tŭ ƀaptem, ñu laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing djuai ala tơpŏng, hlơi pơthâo brơi kơ ƀing gih dưi đuaĭ kơdŏp mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil či truh? Brơi ƀing gih pơrơđah bĕ bruă hiam ƀing gih năng lăp hăng tơlơi ƀing gih kơhmal tơlơi soh, laih anŭn anăm pơhiăp mgao hăng laĭ: Abraham yơh jing ơi aduôn gơmơi. Yua kơ Kâo laĭ brơi kơ ƀing gih thâo, Ơi Adai ăt dưi pơjing rai mơ̆n ană tơčô Abraham mơ̆ng khul boh pơtâo anai. Ră anai Ơi Adai ô laih jông ƀơi phŭn kơyâo, abih bang kơyâo ƀu mơboh rai boh hiam ôh, ñu či trôm hĭ laih anŭn glŏm lui amăng apui. Kâo ngă ƀaptem kơ ƀing gih hăng ia, yua kơ tơlơi ƀing gih kơhmal tơlơi soh. Samơ̆ pô rai tơdơi kơ kâo jing mơyang hloh kơ kâo, laih anŭn kâo ƀu năng lăp ôh djă klĭ juă ñu. Ñu či ngă ƀaptem kơ ƀing gih hăng Yang Bơngăt Hiam laih anŭn hăng apui. Tơngan ñu djă čơngua kiăng tơpơi pơrơbuh anih prah pơdai ñu. Ñu či pơƀut pơdai ñu amăng atông, samơ̆ ñu či čuh hĭ hơkam amăng apui ƀu thâo rơngăm ôh. Hlak anŭn Yêsu tơbiă mơ̆ng kual Galilê nao pơ Yôhan ƀơi ia krong Yôrdan, kiăng kơ Yôhan ngă ƀaptem kơ ñu. Yôhan khă ñu laih anŭn laĭ: Tui hăng tơlơi djơ̆ kâo yơh kiăng kơ ih ngă ƀaptem brơi kơ kâo, samơ̆ hiư̆m ih rai pơ kâo lĕ? Samơ̆ Yêsu laĭ glaĭ kơ ñu: Brơi ngă bĕ ră anai, yua kơ ƀing ta khŏm ngă pơgiŏng hĭ abih bruă tơlơi pơtă. Tui anŭn Yôhan tŭ ư yơh, giŏng kơ Yêsu tŭ ƀaptem, hlak ñu tơgŭ đĭ mơ̆ng ia. Ƀơi mông anŭn mơtam khul adai pŏk hĭ, ñu ƀuh Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai trŭn rai hrup hăng čim pơrgŏm laih anŭn găm ƀơi ñu. Giŏng anŭn hmâo asăp pơhiăp mơ̆ng adai laĭ tui anai: Anai jing Ană Kâo khăp biă mă, amăng Ñu yơh Kâo hmâo tơlơi mơak biă mă.